Arkadaşlar ben Eymen. Bugün sizlerle EFC Mobile'de turnuva vermiş. Turnuva oynayacağız. Bir de güncelleme vardı. Orada yeni hediyeler falan varsa onları açıp belki kart açabiliriz. Yalnız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Abone olup like atan sadece bildirimleri de açar. Biraz açılması uzun sürüyor. Bu da çok sıkıcı bir şey. Önceki videomda da FC25 videosu çekmiştim. Bir de Human Fall Flat çektim. Şimdi başlayacağız. Bir tane ooo çok güzel olmuş. Şimdi kart açalım. İyi şeyler var. Yeni görün. Evet. Bari sana. Şimdi bir benim için. Benim şekilde 2000 lira. Bir tane sinir olabiliyor. Oradan bari 100 bakalım. Hadi bakalım ne çıkıyor. Ne indiriyorsun? Evet. Yani daha var. Çok güzel. Haydi bismillah. Başının başında olduğu gibi. Güzel. Daha bitmedi. Arkadaşlar.
Yemin. Hangi biri kullanıyor? Hangi biri? Hangi neyi düşünüyorsun? Hadi bakalım. Biz bir şey var mı? Hadi oyun kal. For connection. Liglerde de var mı? Kaplan niye gitti? İyi başlasın. Böyle öyle bir şeyler çıkıyor. İlk maçı 8-0 yenmiştik. Yani 8-0 yenemeyecek. Fazla da istedim. Orada gider oldu. Orada.
Verdi. Şu gole bak gole. Şöyle bir tane. Ama dışarı gidiyor. Bu nasıl bir saçmalık ya? Ne oldu? Ne böyle? Ronaldo. Videoda bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.